O tok chini oro daily no phai thupaio nahadi. Yakung kongsa tisawi bokhorok hapchon riwi thui tongkha twi aram khai. Daily no phai thupaio bo tongmani o thumani tola o pura khimang khiwi tonwi rio nahadi. Pura horo se ang bono tisao. Bo saichung no bini dol rok khe phungo nugo, thuburo khe bo saichung. Obo sui tong sa da. Ta bera ro. Joto no rina bai no ri blasa. Sok di kana. Yak le lum. Oi, he, nung oro moja khaina khe, ang soli abo. Som bai ma sunai khe. Yak le lum nai. Som bai ma sunai. Ar chak no. Sudi. Bo moja khaina bo. Chak no bana. Ema. Bo khaina khe chak no. Chak bo. Tabuk hwnkhe paratha sari tongo. Iko a bokhorok bai moso deng khaimani, omo bai chana hamwi nahari pura sayarjak. Tam pijak tama. Abo nung ang kera phone sika lagi. Gajab bejati. Nung kai thang ya tei tabo YouTube o. Nung bo kaya kaya nung sanani. Nari kham thang ya nung de. Biya biya to. Supra ku ku kere ku. Pura habo humo nai mandi. Oi ni Jing te khai pamni order. Hei, nung bo saya. O ang sak khai di ma khe. Tak kisa. Joto ri pai na. Yang kami. Kamu kucing sih. Omo hwnkhe biscuit koita tongman, oro koita mansi do, ek, dui, tin, char, panch, soi, sat, at, noi, 10, 12 ta mano. Duita sajak. Tamo kaisa nung tabo. Omo hwnkhe berama. Berama, berama hode. Tam khaina ba mosdeng khaina yo. Kisa naigana. Bahai wngkha twi twi. Yok dia diba. Wang, o mangso mosdeng khai tongkha bwle. Hai bro. Rang bag wngkha 2500. Be rang bai thangma khe. Thwi wngkha koi phal mukhwi. Thwngdi phone bai koi phal mukhwi khaimani. Aire koi phal khe. Ni bani jari ko 10,000. Be rang bai sai maliya. Khe maliya. Oh. Paratha hai tamo chanai sa. Mukhi bai de chana. Rok bai. Mui bo songjak ya. Lodeng rok bai paratha chana tong. Mo tok bahan jam thik khai da. Ang tok bahan ni. Paratha chai nai gana. Sini ama, sini. Pera de. Sini. O khumung kai bar sini barwi gilama wng tongbaikha kalirong bubar tei oro kuphur bo tongo. Bar sini barwi satung nangwi phucha cheng tongkha. Omo hwnkhe kanadarok khum subui kano khajuo do gilama khaiwi kuphur tongo kwchak tongo omo khe kalirong ta norok nugwi mankha na kanadarok khajuo bermani. Bwkhanai rok lola lang khe omono ta hwnkhe naidi bar sini barwi gilama wng tongbaikha kalirong khe borok bini bubar wngkha nahadi omo satung nangwi phucha cheng tongkha ta. Amo hwnkhe phopokma di hintam hinang saimaliya bini mungrok le. Hor wngkha, horni 9:30 baji tongo, 9:34, hwnkhe ang tabuk mui songna nai tongo. A baja khaima bai omo songnai, a bai omono tamo hinwi siro ang le mung maya, omono haino tabuk a bai songnai. Kaitham twi phaijak bazaro tong goyang hai wngjak ang bono. Omono ang buini thokaimani ani dolno. Goyang se chari chari hinwi omo goyang ya phiya ba ani mung tamo jani siro ang mung maya tongkha. Tabuk omono gura gura khe helebwi a bai songnai ta. Tini horni mui omono. Kaitham twi phaimani oro tonjak kainwi, oro kaisa motom kaisa selemnai a bai songna bagwi. Ang omono agi o sorinta o iko khagulo hai kwrwi de, khagulo hai hai chwngjago. O a bai chamani ta norom sango omo. Hingke ma agi khagulo bai chama hai wngjago ta, omo khagulo ya phiya, tamjani chini hino omo a bai chao ta chakma rwng norom. Boro mama bai khe khaklaimani buphang kotorma buduk ta. Tabuk hwnkhe koi helep bai khe. Tabuk a bai songnani omo agi chama hai se ma tong se solinta o khagulo hai omo khagulo ya khe. Kuas de hinba omono. Kuas no kuas. Kuas? Saimaya ang bini mung kuas bung. Sidu tang. Sak sak ba video khe tongo. I ka phone tongo bo. Bini mung tamo. Ai bang para ta. Omo hwnkhe ani kumuini bini baini bwsla. Na? Angkhe lasroni. Ani ba, ani kumuini bini baini bwsla. Kwchar, nwng kwchar si na? Kwchar si, bini salai kotoi tongo, dui jana na? Hwnkhe bini dara bo tongo, masa borok khorok bwrwi chwla rok mamang, bwrwi kwrwi na? Bai tongo masa. Oh, bai tongo masa. Pas jana? Oh, bwrwi masa tongo. Pas jana. Hwnkhe ani a mui mungkha a phone rijak iko. Hwnkhe diboro baksa chakha ba, hwnkhe tini horni banta omo khai. Hwnkhe mai belai khe motom sukha, motom bahai jip jip wngkha, dhania bakhor bo rijak. Tini horni mui obono. Hwnkhe tei kisa bwtwi rang hwnkhe kari sinai ang. O tok tini bo se phaiwi thwi tongphai khe iko pura anondo khe aram khe. Hwnkhe bai song video sujak nangkha, puila chini paithak jora nang bagwi jotono hambai. Tei video kwtal kwtal naina muchung khe channel no subscribe khaidi bai song, hwnkhe paithak jora jotono hambai.